Nèka bâdâ sèttong bulân èmoljâ'aghi Allah, èkatako'è ghulâ bân sampèyan. Napa? Ta' kèpè'. Dzulqa'dah itu menurut Allah mulia. Kèng jhâ' po ka ghulâ bân sampèyan, pas èkatako'è. Molaè ngèdhing, molaè lalambâ', jhâ' bulân ta' kèpè', soro jhâ' nangghâ'ân parlo. Tako'? Ta' kèpè'. Bin makabina è bulân ta' kèpè' ta' endâ'? Tako'? Tao apaan sè ta' kèpè'? Kèng bâdâ. Saya hari ini, di samping saya ceramah, saya minta sumbangan Suratul Fatihah. Pertama, untuk korban banjir bandang di Sumatera. Semoga beliau-beliau diampuni dosanya, dan semoga yang ditinggal diberikan kesabaran. Yang kedua, niatkan untuk Indonesia, semoga aman, semoga selamat, termasuk Kalibaru ini, termasuk Banyuwangi, selamat, aman dari bencana alam. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du. Yang sama-sama kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, segenap pengasuh pondok pesantren, pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus keluarga besar Pondok Pesantren Nurul Islam, utamanya Kiai Haji Fathur Razi beserta Ibu Nyai. Yang mulia Majelis Keluarga Pondok Pesantren Ummul Qura, hadir Lora Hakam Saifullah, Kiai Haji Adnan Ghazali beserta Kiai dan Ibu Nyai. Yang juga kita hormati Kiai Haji Muhammad Nasihin beserta para kiai, para ustadz yang lain. Yang terhormat para pejabat pemerintah yang hadir, utamanya dari Forum Koordinator Pimpinan di Kecamatan, Bapak Camat, alhamdulillah sudah memberikan sambutan, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil atau yang mewakili, yang terhormat Ibu Lurah, Ibu Kepala Desa, nggih, beserta segenap aparatur, yang terhormat segenap panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka memperingati, menyambut atau menggapai barokah bulan Rajab yang insya Allah sebentar lagi sudah kita masuki bulan Rajab. Yang terhormat para ibu, para bapak, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Pertama-tama, marilah kita panjatkan rasa puja dan puji syukur ke hadirat Allah yang telah memberikan nikmat kepada kita, memberikan kesempatan kepada kita, utamanya hari ini kita bisa berkumpul dalam satu acara pengajian umum menyambut datangannya bulan Rajab. Semoga barokahnya pengajian, hujan segera berakhir. Nèka sè nyarang padâ sossa kèya. Kecuali pajhât lè tegghu' dhibi' sarangna. Semoga hujan segera berakhir. Amin. Bukan tidak mau sama hujan, tapi acara kurang khidmat. Mènabi ojhân ènggi, malar moghâ sareng Allah èkobbhulâ, èkanèserra, sehingga ta' ojhân. Pon, mon samangkèn, tèghâl ta' napa. Mellè ta' ngorangè, mon takdir Allah la kadhung ojhân, kodhu ojhân. 10 mennit aghi', malar moghâ dhâri paambuwâ. Amin. Selanjutnya, kaulâ bân ajunan juga harus berterima kasih kepada Allah. Karena kita pada hari ini bisa melaksanakan rencana yang sudah digagas berbulan-bulan yang lalu. Bertahun-tahun yang lalu. Tahun-tahun. Sanapa taon ya, macam? 3 taon. Kè Fathur Rosi sè ngonjhâng ollè 3 taon. Alhamdulillah, tekka hajhât. Samoghâ èpatekkana hajhât ka'ènto nyambiyâ barokah, nyambiyâ manfaat untuk keluarga besar Pondok Pesantren Nurul Islam secara khusus, tapi juga untuk kita semua yang hadir. Amin ya rabbal alamin. Masuk pada pembahasan. Èman waktu. Oh. Allah Subhanahu wa Ta'ala memang memilih di antara beberapa makhluk ciptaan Allah, dipilih bâdâ orèng-orèng khusus, bâdâ makhluk-makhluk khusus yang terpilih menjadi orang-orang yang mulia dan ciptaan-ciptaan yang mulia, karena ta' sakabbhiyânna orèng nèka ciptaan-ciptaan yang mulia. Satu contoh, manossa panèka ternyata sè molja, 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 menurut Allah dalam Al-Qur'an, "Innallaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. Dzurriyyatan ba'duha min ba'd. Wallahu sami'un alim." Allah itu memilih Adamah, Nabi Adam, wa Nuhan, dan Nabi Nuh, wa ala Ibrahim, dan keluarga Nabi Ibrahim. Nèka bânnya' sè dhâddhi nabi nè. Wa ala Imrana, dan keluarga Imran. Nèka bânnya' sè dhâddhi nabi nè. Alal alamin, atas semesta alam. Dzurriyyatan ba'duha min ba'd. Keturunan dari keturunan itu, itu menjadi orang-orang pilihan Allah. Mandhâr ollè barokana. Mandhâr ollè barokana. Wallahu sami'un alim. Wallahu sami'un alim. Allah Maha Mendengar, Allah Maha Mengetahui. Nèka mon dhâri manossa. Bahkan, oh, nèka aganggu nèka. Torè maca'aghi sholawat bhâi. Ta' ganggu, kor jhâ' abâli polè. Sallallahu ala Muhammad. Nèka, Pak, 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 Pak. Oh, alaihi wasallam. Mas, Mas. Ma' nyorot, loh. Pon, marè. Sallallahu alaihi wasallam, ya Nabi. Ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Sallallahu. Udah ya. Wis, kaulâ nerrangaghi ya. Allah memilih Adam, Nabi Adam, Nabi Nuh, keluarga Nabi Ibrahim, keluarga Imran, dipilih menjadi orang-orang pilihan Allah. Tapi di antara yang saya sebut barusan itu, ada dua nama yang disebut dengan Abul Basyar. Nabi Adam disebut Abul Basyar, ayah dari manusia. Karena beliau yang diciptakan manusia pertama. Ndak punya ibu, ndak punya ayah. Yang di YouTube-YouTube itu khilaf. Jadi Nabi Adam punya ibu, punya ayah, itu khilaf. Jhâ' ro'-toro'. Ta' patè bârâs ini. Jadi, Nabi Adam itu adalah manusia pertama yang dicipta oleh Allah. Sehingga disebut Abul Basyar. Abul Basyar nèka artinya abana manossa. Ternyata Nabi Nuh juga disebut Abul Basyar. Mengapa? Begini ceritanya. Di waktu terjadinya banjir yang terjadi sama Nabi Nuh, nèka sobung omor kabbhi. Manossa, tadâ' kabbhi. Ternyata hanya tersisa yang ikut perahu Nabi Nuh. Jumlahnya macam-macam. Ada dalam sebuah riwayat disebut jumlahnya hanya ada delapan. Ada yang menyebut hanya ada 70. Hanya ada 80. Dhâddhi macem-macem nè. Bâdâ sè nyebbhut manossana saparao nèka karè kabellu', bâdâ karè 70, bâdâ karè 80. Tapè sè bânnya' bâdâ sè adhâbu karè 80. Dan itu ternyata menurut ahli sejarah, orang-orang yang ikut perahu Nabi Nuh itu yang 80 tidak punya keturunan. Tidak punya keturunan. Berarti seterusnya ka bâbâ panèka adalah keturunan Nabi Nuh. Berarti ini kakabbhi ini, sè hadir panèka, keturunan Nabi Adam dan juga keturunan Nabi Nuh. Ini saya ngajak, jhâ' Al-Fatihah ka Nabi Adam manono. Fatihah ka Nabi Nuh. Dhâddhi mon sampèyan èkoca', "Kaulâ nèka abana Nabi Adam." Oke, iya. Tapè kaulâ nèka jhughân abana Nabi Nuh. Karena memang nggak punya keturunan. Setelah itu wafat kabbhi keturunan Nabi Adam. Setelah itu tinggal yang 80. Sè 80 ta' andi' ana'. Sè andi' ana' sèra ghun, sè andi' pottra? Nabi Nuh. Berarti kaulâ bân sampèyan keturunan Nabi Nuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Wis, lanjut, ghi. Èbahas bân kaulâ. Nèka pelajaran bagi kita. Wa ala Ibrahim, dan keluarga Nabi Ibrahim. Nèka menjadi manusia pilihan. Nabi Ibrahim pottrana bâdâ Ishak, bâdâ Ismail. Nabi Ismail, Nabi Ishak. Nabi Ismail nèka dâ' bâbâ ta' andi' katoronan nabi, kadhung andi' pas andi' katoronan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wuh, kobâsa. Dhâddhi kadhung andi' katoronan teddhâs pas dhâddhi Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Sè Nabi Ishak, katoronan dâri Nabi Ishak dhiyâ nabi, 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 nabi. Contona, empèyan onèng ka Nabi Yusuf? Segghut ngèdhing carètana Nabi Yusuf? Maghi ludruk kan bâdâ? Andi' pottra. Sip. Nabi Yusuf panèka abana nyamana Nabi Yakub. Nabi Yakub nèka abana nyamana Nabi Ishak. Nabi Ishak abana nyamana Nabi Ibrahim. Coba, empat jadi nabi semua. Nabi Ibrahim, Nabi Ishak, Nabi Yakub, Nabi Yusuf. Masya Allah. Anak-anak kita dhâddhi rèng molja kabbhi. Amin ya rabbal alamin. Oh, wa ala Imran, dan keluarga Nabi Imran. Mangkana ka'dinto keluarga Imran ka'dinto jhughân bânnya' pilihan manusia-manusia pilihan. Semoga kita mendapatkan barokahnya. Pon, loncat marèna. Langsung loncat, pet-ceppedhân, nèser ka tokang sarangnga. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. Sesungguhnya Allah memilih dari malaikat-malaikat. Malaikat nè sampè' mangkèn ta' ètemmo jumlana. Ta' ètemmo. Kèng sè èpèlè hanya malaikat-malaikat tertentu. Sampèyan apal bârâmpa bighi'? Jibril, Mikail, Israfil, sè palèng èkangètèk Azrail. Azrail panèka sèra Azrail? Pencabut nyawa. Ta' toka nyaman rèya. Jibril, Mikail, Israfil, Azrail. Terros? Pas Mungkar Nakir. Mungkar, Nakir. Terros? Raqib, Atid. Terros? Hah? Malik ghâllu. Hèrincatna Malik, terros Ridwan. Wah, 10. Dari sekian malaikat berjuta, bahkan triliunan malaikat, yang dipilih hanya 10. Dari kelompok manusia yang terpilih hanya 25. Yang menjadi nabi dan yang menjadi rasul itu berarti berapa? Sagâmè'. Ta' langkong. Saya ingin tanya ke sampean. Sampean mau jadi manusia pilihan ndak? Mau? Mau? Padâ. Ya, jhâ' rèng padâ kèya. Mau kan? Tapi berat syaratnya. Mau tahu? Oke. Kalau ingin menjadi manusia pilihan, harus siap pertama dengan ujian. "Idza ahabballahu 'abdan ibtalahu." Bila Allah mencintai hamba Allah itu, ibtalahu, pasti diuji. Adâ' sè nyaman? Ta' nyaman. Wahai para lelaki, neng-neng, yang ada di masjid maupun ada di sana, di tempat parkir, parkir apa? Parkir. Jenengan kadhâng ujianna mon ta' ujian binè, ana', betul? Mon ta' ujian ana', tatangghâ, betul? Pasabbhâr, pola mè' pottrana dhâddhi rèng molja. Wahai para istri, panjenengan kadang ujiannya dari suami, betul? Mon ta' sèngghâ dari ana', betul? Mon ta' kadhâng dari tatangghâ, betul? Dhâr dhâddhi rèng molja, ya. Na'-ana' dhâr dhâddhi orèng molja kabbhi, amin. Ya Rabbal Alamin. Kaulâ san lènga' ka ujian nèka sè sabbhâr malarat. Terutama sabbhâr inda sadmatil ula. Dikala waktu terjadi pertama kali langsung sabar, itu kalau bukan manusia pilihan ndak bisa. Terjadi langsung sabar. Huh, malarat sè nemmowa. Sè neggu' mik, padâ ta' sabbhâr. Ta' onèng Ki Fahrur Rosi. Pola langsung sabbhâr. Insyaallah, amin. Amin. Kaulâ hanya mendapatkan guru-guru kami yang sabar-sabar, ghâni rowa bhâi la malarat. Ghâni rowa bhâi malarat. Ghulâ andi' ghuru, sampè' samangkèn ghi' bâdâ sowarghâna, Kiai Haji Muhammad Zuhri Zaini. Ghulâ ghi' ta' mangghi'in, ta' toman mangghi'in beliau duka. Ghulâ morèdda ka santrè, ghighir malolo, ta' embu sakalè sè ghighir. Nèro'na ghuru ta' bisa, tan. Tap-ngontap, mon polana ghuru ghulâ bânnya' pèlè'na rè kan. Mon ta' bisa nèro kèyaè nèka, kèyaè nèka, jhâ' rèng bâdâ kèya rè kan. Sè bâk duka'an kan bâdâ kèya rè kan. Bâdâ kèya. Dhuliyân, dhuliyân, dhuliyân. Pamaca lanjhâng ngarowa. Oke, lanjut, ghi. Dhâddhi langsung sabar, sulit. Tapè mon ghulâ bân sampèyan, mon sabbhâr, èkèr-pèkkèr, èghi'-ghighi', bisa. Bhender? Masa' pahabâ' ta' sabbhâr, teka adâ' iyâ makè ta' sabbhâr, pagghun terjadi. Kan sedih kadhâng gitu. Bâdâ, bâdâ kadhâng. Saya sering seperti itu. Takalè rèya la kadhung terjadi, dhi bâdâ remma. Iyâ la dina, ghu'-lagghu' pola mè' dhâr-sadhâr dhibi'. Ah, mon enga' nèka, bânnya'. Terutama, mohon maaf, ketika kita sudah dianggap sebagai pimpinan. Pimpinan pondok pesantren, pimpinan lembaga pendidikan, pimpinan di pemerintahan, semua yang bernama pimpinan itu ujiannya lu berat. Kenapa? Karena bawahannya itu kadang-kadang hanya takut ketika kita berhadapan. Betul? Ketika kita tidak ada, mereka bukan takut, tapi justru keluar sifat aslinya. Bisa saja menunduk, tapi karena mau nyeruduk. Hah? Du' nondhu', du' nondhu', kèng nyodhughâ. Bâdâ, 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 bâdâ. Iyâ la, la tina, kor la bâdâ. Berarti iyâ la dâ-padâ. Berarti kabbhi nèka manossa mon èkabâlâ jhâ' andi' nasib nganèka, nasib nganèka. Jhâ' èkabâlâ ka tong-settong, ra bânnya' sè padâ. Jadi kalau ada yang banyak yang sama, kita akan sabar. "Jhâ' bâdâ kancana, kana'," kan gitu. Bânnè ghun engko' malolo, ya' bâdâ sè sara'an gitu. Sennengnga nèka, buru tatemmo ghulâ bân sampèyan pas ghi' anyama sabbhâr. Siap menjadi manusia pilihan? Yang barusan itu? Siap menerima ujiannya? Hah? Sakonè'? Sakonè', kalau umpama sampeyan diuji dengan anak yang tidak manut, bahkan melawan. Ta' nganalè'è, Bu. Ta' nganalè'è. Kan, ka'dinto, Nyi, ka'dinto, Nyi. Mèlè nganalè'è, Nyi. Ka'dinto. Kalangkong. Ngghi, nonton, pon. Ollè adi, pon. Patobuk, pon, mangkèn, pon, bâriyâ. Ya, tèmbhâng pas apè mèmpèreng sabhârâng. Selanjut. Ternyata bukan hanya manusia dan malaikat yang dipilih oleh Allah, bulan saja ada yang dipilih oleh Allah. Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Betul? Dzalikad dinul qayyim, fala tazlimu fihinna anfusakum. Inna iddatasy syuhuri indallahi, sesungguhnya hitungan bulan itu di sisi Allah itu itsna asyara syahran, ada 12 bulan. Fi kitabillah, dalam ketetapan Allah. Yauma khalaqas samawati wal arda, dikala Allah menciptakan langit dan bumi. Itu sudah ada ditentukan bahwa 1 tahun berarti 12 bulan. 1 tahun 12 bulan. Tapi ternyata minha arba'atun hurum, ada empat yang dipilih, empat bulan mulia. Fala tazlimu, dzalikad dinul qayyim. Itulah agama yang lurus. Fala tazlimu fihinna anfusakum. Jangan engkau berbuat zalim kepada dirimu sendiri. Yuk, kita bahas. Bâdâ bulân nyamana 12 bulân. Ayo, ambil dari pertama. Muharram. Itu ta' la teppa' ka Molod Rasol. Cè' Madhurâna bân, yu. Mara Arab ma' Arab sakonè'. Ayo, bâdâ Muharram. Bâdâ Safar. Bâdâ Rabiul Awal. Bâdâ Rabiul, otabâ Akhir, otabâ Sani. Terros bâdâ Jumadil Awal, Jumadil Ula, Jumadil Ula, terros Jumadil Atsaniyah otabâ Al-Akhirah. Pas marè sanèka Rejjeb, marè Rejjeb Sya'ban, marè Sya'ban Ramadhan, marè Ramadhan Syawal, marè Syawal Dzulqa'dah, marè Dzulqa'dah Dzulhijjah. Coma ta' patè tao rèng dinna' rè. Dâremma, Lè'? Ta' langkong, Lè', kadâ' ghulâ, Lè'. Mana, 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 mana? Mohon maaf, Bapak Komandan, mohon maaf. Ada bulan namanya bulan pertama dalam Hijriah itu bulan Muharram. Marè Muharram. Jhâ' ro'-noro' la marè, bân. Marè Muharram. Safar, marè Safar. Rabiul Awal, marè Rabiul Awal. Rabiul Akhir, marè Rabiul Akhir. Jumadil Ula. Ya, Jumadil Awal. Jumadil Ula, terus. Jumadil Akhirah, terus. Rajab, marè Rajab. Sya'ban, marè Sya'ban. Syawal. Marè Sya'ban, Syawal, la ta' apasa'a. Ramadan. Ramadan, marè Ramadan. Syawal, marè Syawal. Dzulqa'dah, marè Dzulqa'dah. Mayu Madhurâ'ân, mayu. Bulan pertama. Sabbal. Mon Madhurâ Sabbal, pagghun bânnè sora. Sabbal. Takèpè'. Allah. Allah. Jhâ' iyâ ta' ro'-noro'. Waduh. Ma' dâ' iyâ. Tèghâ. Tèghâ. Ma' paham engko' sè èkopaè. Jhâ' rèng bâ'ân sè ta' tao. Jhâbâ, jhâbâ, jhâbâ. Syawal. Sello. Arèya camporan rèya. Bu Kepala Desa. Syawal. Sello. Besar. Suro. Sapar. Mulud. Colo' mulud. Mulud. Ba'da Mulud. Mandin Awal. Mandin Akhir. Rejjeb. Ruwah. Poso. Syawal polè, marè la. Dinna' arè buka lambu. Ta' jhâbâ. Huh, ya Allah, nyo'on saporana. Ma' bocor sampèyan mondhuk Sidogiri. Panangghâl jhât panangghâlân Hijriyah, yâ. Neng è Ummul Qura Hijriyah kèya panangghâlân. Bhunten, salbut kèrè. Yâ la, mayu la, bismillah. Sabbal. Takèpè'. Rejjeb. Wis, ala maca Madhurâ bhâi. Sabbal, Takèpè', Rajab, Sora, Sapar, Molod, Rasol, Dinawal, Dilahir, Rejjeb, Rebbâ, Pasa. Itu yang 12 bulan itu oleh Allah dipilih ada empat bulan. Satu. Jadi lagi. Satu, Dzulqa'dah. Can Madhurâna. Ayo, Dzulqa'dah, Madhurâna. Takèpè'. Dzulhijjah, can Madhurâna. Rajâ. Muharram, can Madhurâna. Sabbal ko'. Ma' salbut malolo sampèyan. Sora. Rajab, can Madhurâna. Oke. Menurut Allah, empat bulan itu mulia. Tapè can rèng Madhurâ bân kita, nèka bâdâ sèttong bulân èmolja'aghi Allah, èkatako'è ghulâ bân sampèyan. Napa? Takèpè'. Dzulqa'dah itu menurut Allah mulia. Kèng jhâ' po' ka ghulâ bân sampèyan, pas èkatako'è. Bâdâ kèyaè mator, "Kiai, saya minta tanggal, saya mau mengawinkan anak saya." "Oh, minta bulan yang mulia?" "Iya," umpama, kita torot. "Minta bulan yang mulia?" "Iya." "Coba sampeyan pilih bulan mulia yang menurut Allah mulia." "Bulan apa, Yai?" "Dzulqa'dah." Pas ngoca', "Napa Dzulqa'dah nèka, Yai?" "Takèpè'." Pas ngoca', "Tèghâl nyarè bulân laèn saos èngghi. Ghulâ saporana, ghulâ bânnè kèng ta' atoro', kèng ngètèk ko'." Ada memang begitu. Kenapa? Karena dalam otak kecil kita itu, di sini, di mindset itu, Molaè ngèdhing, molaè lalambâ', jhâ' bulân takèpè' soro jhâ' nangghâ'ân parlo. Tako'? Takèpè'. Bin makabina è bulân takèpè' ta' endâ'? Tako'? Tao apana sè takèpè'. Kèng bâdâ sè bhâghus, menurut saya bijak. Bâdâ rèng Madhurâ, mon ngoca' Dzulqa'dah bânnè takèpè', bulân ella'. Bhâghus, pon kaulâ setuju. Bulân ella'. Jadi, yang membedakan antara Idul Fitri, bulân Syawal, sareng Idul Adha. Idul Fitri itu, Syawal itu, kan berarti Id di bulân Syawal. Idul Adha bâdâ Id kèya. Idul Adha nyamana bulân Dzulhijjah bâdâ Id Idul Adha. Dua Id itu kemudian bâdâ sè nganengngaè, nyamana bulân takèpè'. Nah, wis. Lanjut. Berarti kalau ingin jadi orang yang dipilih oleh Allah, siapkan diri untuk menerima ujian Allah. Yang kedua, lanjut napa enten nè? Yang kedua, kalau kaulâ bân sampèyan panèka terro dhâddhi manossa pèlèna Allah, maka menjadilah manusia yang menerima perintah di bulan pilihan Allah. Apa? Salat. Perintah di bulan pilihan Allah. So? Perintah di bulan pilihan Allah itu, salat itu jatuhnya neng Isra Mi'raj. Bulan apa? Rejjeb. Tangghâl 7. Nerima perintah salat. Nèka, masjid. Masjid apa nyamana? Masjid Babus Salam. Mon neng è Mekkah, Babus Salam nèka bân neng Madinah èsarè orèng. Pintu Babus Salam itu èsarè orèng. Pintu Babus Salam atau Babus Salam, pintu As-Salam di Madinah itu lurus dengan makam Nabi. Babus Salam. Embiyan karè terros dâri bârâ', embiyan ka tèmor, bâdâ pintu nyamana Babus Salam. Embiyan srèt, ta' tao ka bârâ' jâ ko', ta' tao ka tèmor. Ya, pokokna Babus Salam. Terros embiyan lurus, pas menghadap ke kiri, nèka bâdâ astana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Mandhâr dâpa' kabbhi. Lancar kabbhi. Nemmo sè èsettora kabbhi. Iyâ kan, mon ta' nemmo settoran, dâ' emma. Bâdâ sè majârin. Arè sè nyaman. Ma' cora' bâk arayu ka owner sampèyan. Nèka, ada owner Ar-Rahmah. Ya, Ar-Rahmah, iyâ. Betul? Èngghi, Tour and Travel. Oh, kira-kira Al-Mukarram. Sè nyamana? Jenor. Nèka promosi kassa. Kassa. Bânnè urusanna ghulâ, nèka Jhâbâ. Ghulâ Madhurâ. Èngghi. Ghulâ mon è Madhurâ, ghulâ sabbhân taon mon è Madhurâ memberangkatkan orang gratis 25 orang. Iya. Tiap tahun, 25 orang gratis. Tapi siapa yang memilih? Saya dan istri saya. Jadi ketika saya bilang ini, "Tan, ghulâ ta' setuju, ghânèka bhâi." Atau istri saya bilang, "Nèka berangkat." "Jhâ', engko' ta' setuju, rèya bhâi." Pokok bâdâ saghâmi orèng. La-bhâlâ bân bânnè la-bhâlâ. Tokang tana, tokang anggo lagghu. Wes, lanjut, ghi. Korang ranyèng. Iyâ, mardhâna. Padâ ollè asowara mabâsa ka hal kana. Lobâr tang lè'èr dhâggi'ân. Yang kedua, sampèyan, yu, laksana'aghi parèntana Allah, sè èpèlè sareng Allah, menjadi alasan Allah untuk memaso' sowarghâ ghulâ bân sampèyan. Apa? Salat. Lesso salat. Lesso. Ini kok ngabâlâ kadâ'? Berrâ' salat, berrâ'. Berrâ' è kamma? È pèkkèran. Mon neng tenaga, ghâmpang. Jadi kalau di tenaga, ringan. Di pikiran, berat. Artèna napa? Lesso. Apa sè èkoca' lesso? Nakal. Apa sè èkoca' nakal? Bhusen. Apa sè èkoca' bhusen? Sengka. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ orèng sè sengka bhâjâng? Sip. Bânnè sip rè ko' mengiyakan, tapè sampèyan nèka mon sengka sè abhâjângnga, berarti sampèyan ghi' ngako, berarti ghi' punya niatan untuk kembali kepada Allah. Siap. Bâdâ kèyaè orèng ka'dissa' hèlat ana. Jhâ' ro'-toro'. Jhâ' ro'-toro'. Sampèyan dhâng-kadhâng pas ngoca', "Kassa' kèyaè rè hèlat kèyaè, majdub kèyaè, jadab kèyaè," sampè' ta' solat. Jadab itu la pegghâ' nèka, mon jhâ' rèng ka pèssè èobbhâr. Mon sampèyan mon pèssè bânnè èobbhâr, èrèngkessèn. Bhender? Èrèngkessèn ta' èrèngkessèn? Kalangkong. Dhâ-padâ. Ghulâ segghut acaramah. Ghulâ nè mon ka Qur'an kadhâng aka-cangka. Non dhâddhi ta'. Ba dhâddhi ya. Mon ka pèssè ghulâ ta' acangka sakalè. Ghi' nèng jhâu ru 50 lè temmo. Sato lè temmo. Teppa' ka mata ta' ghenna dhi' ghulâ. Sampèyan jhâ' aghellâ' padâ kèya. Setoran korang samènggu, pèssè ghi' tadâ'. Lemmes ta' lemmes? Padâ. Padâ. Dhâddhi, sampèyan, yo. Sampè' para rabu dâlem bab solat. Dâlem bab solat, Allah ka'dinto sampè' mengaitkan solat bân rejekkè. Sampè' Allah ka'dinto dalam bab solat, dalam ayat yang lain, sampè' Allah adhâbu sanèka, "La nas'aluka rizqa, nahnu narzuquka." Engko' ta' mènta rejekkè jhâ' ka bâ'na, engko' ta' mènta bâjârân ka bâ'na, engko' sè abâjâr bâ'na. Torè kaulâ tanya, bâdâ'â orèng Kalibaru alako ka orèng bâjârânna tidak sesuai bân lakona? Berrâ'ân lakona tèmbhâng bâjârânna, bâdâ? Otabâ èbilu ka bân kaulâ, sakonè'an bâjârânna tèmbhâng lakona, bâdâ? Berarti kalau kita bertransaksi dengan orang itu belum tentu menghasilkan, bahkan sering rugi. Coba empèyan ajhuwâl napa bhâi. Mon mellèya nèng orèng, dhin orèng èsarè cacaddhâ. Kèng mon ajhuwâlâ dhin dhibi', dhin dhibi' èkabâlâ bhâghus kabbhi, padahal è dhâlem bâdâ cacaddhâ. Maso'? Terjadi? Terima kasih. Tapi ketika bertransaksi kepada Allah, tidak ada ceritanya rugi, pasti hasil. Sampèyan pernah dengar kalimat tijaratan lan tabur? Dagangan yang tidak ada ruginya, pernah ngèdhing sampèyan? Itu adalah transaksi jual beli bersama Allah. Sampèyan lakona sakonè' kèng bâjârânna cè' rajâna. Kaulâ tanya, bâdâ orèng Kalibaru abhâjâng dhuhur sampè' 30 mennit? Dhâddhi maso' kantor nèng bârâmpa mennit? 5 mennit maso' kantor. Setelah itu keluar, maso' kantor polè, san asar ghi' buru adzan, ya ghi' ta' abhâjâng. Marèn bârâmpa mennit? 5 mennit polè. 5 kalè 5 bârâmpa? 25 mennit. Sampèyan alako ka Allah 25 mennit. Kèng bâjârânna bârâmpa? Èbitonga. Nyabâ, bitong jârèya la. Entar empèyan ka rumah sakit paru-paru Jember. Entar empèyan ka rumah sakit paru-paru nèng Banyuwangi, tanya'aghi, bârâmpa arghâna oksigen. Ghân nyabâna, ghân sehatta, ghân abâ' dhâddhi, èpadhâddhi ponapa? Nèka bânnya' bâjârânna, sudah tidak sesuai. Berarti lebih banyak bayaran daripada pekerjaan. Bahkan Allah berfirman dalam Al-Quran, "Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Sesungguhnya Allah membeli. Dhâddhi Allah nè ngobângè. Sè ajhuwâl sèra? Rèng Kalibaru. Rèng Kajhâr, rè. Sè ajhuwâl rèng Kajhâr. Sè mellè Allah. Mellè. Napana? Bhâdhânna èbelli. Empèyan entar ka kanto nèka molaè ghellâ' berangkat entar ka kanto nè. Lesso empèyan. Betul? Ada yang bahkan sakit tapi memaksakan diri. Betul? Èbelli empèyan bân Allah. Sih. Pèssèna empèyan sè èkabâjâr kaangghuy bensin, lo, èbelli ghi bân Allah. Èbâjâr napa bân Allah? "Bi anna lahumul jannah." Èbâjâr sowarghâ bân Allah. Duh, ta' sesuai, bensinna ta' ngabi' saliter. Bâjârna. Enga' kanto sampèyan, lessona ta' sabârâmpa. Bânnè alandhu'ân, bânnè manja, bahkan pangajiân mangkèn nyaman. Pelka' karè ngènom. Empèyan ghun aghellâ', ghun tao nyoro ka Musleh. Lanjut. Terros. Kurang. Ghun tao marènta, korang ranyèng. Musleh dâlâ ojhâng. Adâ' rèng ngala'aghi tisu molaè ghellâ'. Ma' pojhur pangasuh atolè, "Tisu, tisu, tisu." Buru bâdâ tisu, ghellâ' dâ' emma. Empèyan ghun tao nyoro, watto-wattang. Pangko' ghi' èsoro nyarang. Ko' kan ghi' buru tèghâl 10 mennit aghi', 10 mennit mandhâr ambu. Ambu ongghu. Bânnè dhâri ghulâ. Kèng nèka Lè' Rosi mo'-kèmo'an molaè ghellâ'. Ayo, Ram. Atau Ki Hadi. Bâk mandi nèka. Ki Hadi nèka pottrana Ki Misrai. Sè wali, dhu embu'. Jadi ta' pottrana. Tao, bâ' wali ya gitu. Empèyan mah ngoca', "Ma' dâ' iyâ Ki Muslim ma' bângal." Ma' ta' bângal jhâ' dhu popo ghulâ ghânèka. Dina ta' osa ro'-noro' empèyan. Arèya urusan rèng dâlem. Wis. Allahumma shalli ala Muhammad. Lanjut. Anjir, jhâ' ghun tao nyoro. Lesso, apa padâ maso' sowarghâ kabbhi. Ya, bâdâ polè, nèng. Bâdâ dhâbu, "Al-alim wal muta'allim syarikani fil ajri." Sè morok bân sè buruk, jhâ' pon dâ-padâ ghânjhârânna. Kejjhâ' nyaman. Sè morok padâ ghânjhârânna, sè ngèdingngaghi padâ ghânjhârânna. Padahal bâbâ nè. Terro pentol kaèn. Lesso, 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 cret. Cret. Bâdâ sè ajrukong. Bâdâ sè ngoncor, bâdâ sè ajrukong. Kejjhâ' nyaman mon sè ngajhi. Lakè'an katondhu, pecethet. Roko'. Ghânjhârânna kejjhâ' padâ. Apa itu adil? Adil. Apa itu benar? Benar. Apa itu hebat? Hebat. Ma' bisa. Musleh ta' kèra bisa morok mon tadâ' sè ngèdingngaghi. Oleh karena itu, jasa Anda itu luar biasa. Terima kasih atas kehadiran Anda. Ya. Wah, serowet sè nangghâ' binè'an. Ras terkuat di dunia, rè. Lesteng kiri, biluk kanan. Mon jhâ' sakèng Satlantas, beliau bâdâ è lantas dhibi'. Beliau ini tugasnya di Pamekasan dulu, Pak Kapolsek. Di Pamekasan. Èngghi, ghi' buru maènga' ka ghulâ, sampèyan yang dulu ceramah di asrama itu, Kiai, mapindahan. Paènga' ghulâ. Ya, cora' jân ghântheng, Mas, ya. Wes, para rabu. Lè bârâmpa mennit, la? Ollè 45, lè. Pangasuhna padâ ta' jujur, ghi. Ollè 11 mennit. Paya, orèng soro jujur. Wes, selanjutnya siap sampèyan dengan syarat yang nomor 3? Siap? Ongghuwân. Mendekatlah kepada orang-orang pilihan Allah. Jangan sekali-kali membenci orang-orang Allah. Mon istilana Raden Kiai Haji Khalil As'ad, "Sènga' pasemma' ka rèng-orèng Allah. Sènga' jhâ' ngal-bângal ka rèng-orèng Allah." Orang-orang yang dimuliakan oleh Allah itu sènga' sampèyan jhâ' ngal-bângal. Siapa orang yang dimuliakan oleh Allah? Orang yang punya ilmu dan punya iman. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah akan mengangkat derajat orang yang beriman dan mengangkat derajat orang yang berilmu di antara kalian. Nèka para ulama. Pas ngoca', "Jhâ' bâdâ ulama alako nga' nèka, nga' nèka." Iyâ, jhâ' pas potol kabbhi. Mon ghun sèttong sè alako, ma' èraopa kabbhi. Macem-macem mangkèn nèka. Sèttong sè alako, pas èraopè kabbhi. Kan èngghi, kan? Mangkana kaulâ bân sampèyan jhâ' ngal-bângal. Satu lagi, siapa lagi? Pilihan Allah. Kedua orang tua kita, jhâ' ngal-bângal, sampèyan. Nèka adalah manusia pilihan Allah. Kedua orang tua kita. Empèyan makè la rèng towana empèyan buta huruf, jhâ' ngal-bângal sampèyan, doanya nèka tembus. Ghuru ghun orèng sè buta huruf, kèng anapa ma' buta huruf? Lambâ' polana dhuli èpakabin. Jhâ' bâdâ sè èpakabin ghi' ta' haid. Ongghu bâdâ. È compo' nèka nèng è Madhurâ bâdâ Bu Ajji, soghi. Pangoca', ghi' ta' haid can sè èpakabin. Bâdâ, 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 bâdâ. Ah, bânnya' ko. Ghi' ta' haid. Yâ, tapè ngandung. Bahkan mon lambâ', maaf, bahkan mon lambâ', panèka ta' onèng ka bhâkal jhâ' enga' sapa, ropana enga' sapa, wah nèng-onèng la èpakabin. Atoro' ta' atoro' mon lambâ'? Mon sadhâjâ cem-macem. Wassalam. Pas andi' dalil na'-kana' ngodâ satèya. Bilamana biduk rumah tangga. Syah. Tidak didasari cinta dan kasih sayang, maka itu tidak akan pernah abadi. Duh, ma' cansap. Aduh. Maaf, saya mau ingin menjelaskan kepada Anda satu contoh. Keluarga artis itu bukan kenal loh, Pak. Apa acarana on-taon? Bânnè abulânan, aon-taon. Bahkan ke luar negeri itu bersama, berdua itu. Nginep ning hotel kadang berdua, kan begitu ya? Saya tidak mau menuduh dia itu berbuat apa, enggak. Sering kan di mana, di berita-berita itu, berita-berita entertainment kan begitu kan? Sella akabin. Duh, lè sataon la pèsa. Aro bânnè ghun kennal, lo. Cè' kennal la. Bâdâ orèng lambâ' sè ta' kennal sakalè, wa' sampè' satèya, wa' ayo' piyo'. Hah? Ayo' piyo'. Aro èpèyon bânnya'. Sampè' dâri lanjhâng omor. Ghi' dâ-ngodâ la andi' piyo'. Ma' ta' andi'â piyo' jhâ' ghi' ta' haid la kabin. Artinya apa, wahai para pemuda dan pemudi, remaja dan remaji? Adik-adik semua yang masih muda-muda ini, jangan pernah kita itu terlalu mengikuti perkembangan zaman yang saat ini terjadi. Ikuti yang baik-baik, yang tidak baik tinggalkan. Khudz ma shafa wa da' ma kadar. Yang bagus-bagus, toro'. Sè ta' bagus, buwâng. Ngartè? Tapè mon na'-kana' dhâr-ngodâ nga' mangkèn èbâlâna nga' ghini pas ngoca', "Wo, kiai jadul jârèya iku. Ustad jadul itu iku." Pas jadul, pas ta' nèng bâlâi. Wuh, na'-kana' mangkèn èbâlâna. Mala'na na'-kana' mangkèn panèka. Tapi ini loh, masih ada yang muda-muda ikut pengajian. Masya Allah, luar biasa ini. Perempuan, laki yang masih ikut pengajian, alhamdulillah. Sakalangkong, ya, mon la akabin bânnè muda rè la. La akabin. Berarti mon ghi' ta' akabin, berarti sampèyan remaja itu biasanya kesenangannya apa? Ingin menampakkan jati diri. Laèn obu'na pandâ', palanjhâng kadhibi'. Betul, betul. Wah, terros, anu, apa ro nyamana? Dompet, pas èberri' rantai. Essèna tadâ'. Anu, celana jin. Celana jin. Padâ-padâ, din. Nendhâ. Alu bulu, ro. Komprang, bâdâ sè komprang, bâdâ sè anu, pas nompa', bâdâ sampè' nompa' Vespa. Sè è attas la ètogel kabbhi. Pas ju'-toju' dâ' iyâ nèng bâbâ. Pas setir bâdâ è bâbâ. Kadhâng dhonga' sampèyan nèka. È dimma rè cangko' jhâ' jhâlân bâdâ dissa' tadhing dâ' iyâ. Kalau remaja saya dulu, iya kan, marè remaja kèya kan, bânnè pas langsung dhâddhi embanga' satèya. Kalau ketika saya remaja dulu, senengnya apa? Ikut film namanya Lupus. Koncer di nang, nang, dong, dong. Saya juga begitu dulu. Sial. Ya, jhâ' lambâ'. Di atas saya mungkin, bapak-bapak ini di atas saya mungkin celananya komprang, Arofik. Anu, Rhoma Irama, bel-tebel dinna' no. Masih gitar tua ro, reken-reken. Ini dulu. Jadi para remaja itu begitu, senangnya begitu. Eh, ternyata ada remaja hadir di saat ini, laki maupun perempuan, senang kepada kegiatan keagamaan dan mengikuti pengajian, ajhâk istiqomah, itu adalah manusia luar biasa. Tepuk tangan untuk mereka. Tapi ingat, marèn mon bâdâ orkes jhâ' entar. Dhâggi' ka pangajiân entar, ka orkes entar. Mabu' entar. Mabu' pas noro' mabu', ghi' ka pangajiân noro' pangajiân. Aduh. Makè malaèkat bâk rèpot rèya. Èpamaso' adâ' emma rèya. Jhâ' sakèng malaèkat ngangghuy tip-ik ruwet kèya nè. Tapi ndak, tidak ada ruwet. Nanti dikonfrontir, dikonfrontasi. Kitab yang bagus di sini, kitab pekerjaan jeleknya di sini. Ditulis, sama-sama ditulis, maka kemudian dikonfrontir. Yang baik-baik yang menang, surga. Yang jelek-jelek yang menang, bânnè pas langsung neraka. Masih dihisab terlebih dahulu. Mungkin ada yang membantu. Siapa yang membantu? Nabiyuna wa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr èsapora dhusana kabbhi. Saya hari ini, di samping saya ceramah, saya minta sumbangan Suratul Fatihah. Pertama, untuk korban banjir bandang di Sumatera. Semoga beliau-beliau diampuni dosanya, dan semoga yang ditinggal diberikan kesabaran. Yang kedua, niatkan untuk Indonesia, semoga aman, semoga selamat, termasuk Kalibaru ini, termasuk Banyuwangi, selamat, aman dari bencana alam. Al-Fatihah. Mon Banyuwangi jhât kennengnganna sepur. È Ketapang ro, ta' rèng pabri'en ro. Iyâ kan? Pabrik lokomotif itu, è Ketapang. Wis. Empèyan terro salametta? Terro salametta? Amin malolo ta' cokop, jâ'? Sèttong, pabânnya' nyo'on salamet. Mon marèn bhâjâng Allahumma antas salam baca. Ya Muhaimin, ya Salam baca. Pokokna apa sè berikut-ikut ke salam, assalam, ya salam, baca. Otabâ empèyan baca sholawat, baca. Paham? Nomor dua, ajhâlân è jhâlân salamet. Nomor tello', jhâ' ghut-segghut nget-nengnget ka sè andi' salamet. Sèra sè andi' salamet? Allah. Awas lo, jangan sering melanggar kepada Allah. Jhâ' nget-nengngetan ka Allah. Tako' duka Allah. Sè nomor empa' napa? Mon andi' pèssè amet salamet. La salamet. Ajhâlân è jhâlân salamet, pabânnya' nyo'on salamet, jhâ' nget-nengnget ka andi' salamet, mon andi' pèssè amet salamet. Salamet. Asadhâka ro. Empèyan lambâ' mon malem Jum'at, rèng po-seppo lambâ' kadhâng hanya memberikan satu kopi, bidhâng. Kopi. Pas ngoca', "Sadhâkana Pa' Embu'." Betul? Mangkèn mon sakonè' empèyan ta' aberri'. Jhâ' ro-nèro rèng soghi empèyan mon sadhâka, ta' mampu, tolos empèyan ta' sadhâka. Kadang sedekah yang sedikit itu melebihi pahalanya daripada sedekah yang banyak-banyak. Asadhâka 10.000 dhâng-kadhâng tènggiyân bân 40 juta. Bagaimana ceritanya? Sè 10.000 ta' andi' pèssè polè. Ghi' buru ka masjid, sè makon kèrosi, alumni dinna', otabâ wali santri dinna', ta' andi' pèssè karè 20.000. Pas ngoca', "Duh, èbâghi 10 karè 10." Akhèrra èbâghi berrâ'. Pas bâdâ rèng soghi kanto sultan. Paberri' 2 juta, bâs. Sè 2 juta ghâruwa sakonè'. Anapa? Karna karèna è roma bânnya'. Sè 10.000 ghâruwa nèng berrâ'. Anapa? Karè 10 dinna' rowa. Ini hadis ini, dan ternyata perolehan sumbangan yang diedarkan barusan 10 juta rupiah, tepuk tangan. Sia. Alhamdulillah. Ghâgghâ. Ayo, ghâbâyâ napa dhâbuna kèyaè kèya, Bro? Nè. Galvalum nga' nèka nè, kan, nè, nga' nèka nè. Ghuru kan berarti kan untuk menyelamatkan. Kobâtèr bâdâ ojhân, kobâtèr bâdâ panas, kan menaungi berarti. Sampèyan ghu'-lagghu' barokah sè asadhâka ghi' buru, ghu'-lagghu' neng akhèrat samoga dinaungi. Amin. Yauma la dhilla illa dhilluhu, yang di mana pada waktu itu tidak ada naungan kecuali naungannya Allah. Hai, panggil pon malaikat. Galvalum, galvalum, ada. Ada galvalum, galvalum. Pas ngoca', pas bâdâ sè entar kèng ta' nyombhâng noro' kèya. Ghulâ noro' kèya. Nyombhâng enjâ'. Ghulâ malaèkat makè taro'na ka sèra bâkto ghânèka ta' nyambi pèssè, bân ghulâ pajhât la ta' andi' pèssè. Maso'. Maso', maso'. Pas bâdâ polè. Bân nyombhâng bân enjâ'. Ghulâ ta' nyombhâng malaèkat kèng ghulâ ta' rok-ngèrok. Ghulâ ta' tao rok-ngèrok, ghulâ ta' toman ca-nganca ka Kè Rosi. Bân ghulâ sholat berjamaah lè bâkto ka masjid Kè Rosi. Maso', maso'. Ah, ngoca', ma' cora' jân modâ kebun. Arè marèn molè, wah, ngoca', mèlo kèya ko' kana. Bân nyambi pèssè, nyambi ta' ngèr-ngèr, ta' maso'. Ya sudahlah, bisa, jangan pernah istiqomah dalam satu kebaikan. Istiqomahlah dalam banyak kebaikan. Paham? Jangan istiqomah dalam satu kebaikan. Istiqomahlah dalam banyak. Sampèyan ngèdhing kabhâr bâdâ orèng sè saarè andi' target bâcaan. Engko' saarè kodhu shalawat 1000, istighfar 1000, la haula 1000, tasbih 1000. Kan ghânèka kan? Tahlil 1000. Panèng-onèng, bâh, mattowana kapalangan. Napa kapalangan? Langghârrâ rempa'. Pas sampèyan èpènta'na tolong bân mattowa, mara beccè' tang langghâr, ta' nangkong bâcaan ghi' ta' marè. Itu namanya istiqomah dalam satu kebaikan. Sudahlah, biarkan bacaan sampean itu. Sudah, perbaiki musolanya mertua, itu juga kebaikan. Kadang kebaikan itu yang mana yang diterima, sampai saat ini kita tidak ada yang tahu. Pola mè' ghulâ sè jheng-manjheng nèng sampèyan sè ju'-toju'. Èsèghu ta' nyo'-nyo' rè. Bu-rabuwân jhâ' la cè' mabâna ghulâ. Boh, nyo'-nyo', èsto nyo'-nyo'. Èngghi jhâ' ghulâ paya, ghulâ nèka capè', ghulâ ghi' buru dâteng dâri Mekkah. Hari ini saya datang, malam nanti saya datang. Ghulâ ollè samènggu dâ' mangkèn. Pas langsung ghulâ berangkat ka Pontianak. Ngessè'è pangajiân, capè' ghulâ. Kèng dhigghâl makè capè'. Ghulâ terro mabhunga sampèyan. Pas jheng-manjheng kadhi rè nyo'-nyo' ka kabbhi. Nyeng-ngerennyeng. Sampèyan ju'-toju'. Pola nèka sè ètarèma. Sampèyan ghânèka kèya. Sampèyan melkot kan la ta' bisa. Nyo', nyo', nyo'. Kèng èjâ-kajâ entar. Pola mè' ghânèka sè ètarèma. Amin. Pola sè aghâbây infus nèka sè ètarèma. Tepuk tangan yang buat infus ini. Èngghi, Pak. Pola ini, ojo cè' nyaman. Ghulâ kèng sè pas ngalaman la padâ todus kèya kalèro sih. Pola sè nyombhâng ini, pola sè nyombhâng ini, pola nyombhâng ini. Pola nèka sè ètarèma. Atau, bâdâ atau nèka. Pejabat ini loh sulit loh. Untuk menghadirkan pejabat, sampai pejabatnya hadir sekarang. Pola panèka sè ètarèma. Sè tebbhu, sè tokang nebbhu terbang molaè ghellâ' nyo'-nyo' kadhibi' rè. Orèng ghi' buru dâteng nèka molaè ghellâ' du, du, du. Orèng ghi' tadâ', du, du, du. Pola mè' nèka sè ètarèma. Sama-sama ndak tahu gini. Mungkin itu yang diterima. Siapa? Penjual yang ada di luar itu. Kenapa? Karena beliau sambil lalu berjualan, sambil lalu mengaji. Sambil lalu apa? Matekka hajhâddhâ orèng sè ro-terro, terro pentol, bâdâ. Terro es, bâdâ. Terro apa bâdâ? Pas matekka hajhât. Pola mè' ghânèka sè ètarèma. Kenapa? Karena beliau-beliau itu, mereka-mereka itu berjualan mungkin demi untuk membelanjai anak istrinya. Ngèrèma ompama ka Kirikilan ta' nemmo sè èkèrèmmaghi, dâri pentol kèrèmmaghi. Padâ ta' ètemmo. Pola mè' Banser. Ghi' buru ngonè'è ghulâ makè jân-ojân tettep nèng è budi. Di ruang terbuka. Kehujanan itu dua orang itu. Ghulâ nèng è dâlem, nèng è mobil ghulâ. Saghânèka bâdâ è mobil kèya, ghânèka pas manjheng. Banser duwâ'ân, no. Wuh, can ghulâ ma' ta' cellep ro, yo, can ghulâ. Ta' ghuli sakalè. Ketika mau belok dâri dâlem Kirikilan, ngono. Sampè' nèka dâggi', pola mè' ghânèka sè ètarèma. Nèka Tad Hifni nèka. Ji Hifni nèka. Ghânèka ketua keamanan Nurul Jadid lambâ'. Kèng alhamdulillah, ghulâ sampè' mangkèn ghi' bellum ètangkep bân ghânèka. Berarti ghulâ ta' patè melanggar berarti. Ghânèka songkan ghânèka, marè stroke, ghi' hadir, pola mè' ghânèka sè ètarèma. Nyaè, ghi' buru ta' ngoladhi, maju kadâ' apa. Engko' sala nèng è roma ghun ngabâs YouTube nèng dinna' paghi' ta' peddhâng. Ta' peddhâng kana'. Maèlan todus, nèng è adâ'. Pola mè' nèka sè ètarèma. Amin. Bâdâ polè. Pola sè jheng-manjheng. Sè nèng lowar ta' mèlo katoju'an, kemmeng sokon ghânèka. Pola mè' ghânèka sè ètarèma. Jadi semuanya tidak ada yang mengetahui mana amal kita yang diterima. Oleh karena itu, harus ada dua sifat dalam hati. Satu, berbahagia, berharap rahmat Allah. Dua, harus merasa susah. Kenapa? Khawatir amal kita tidak diterima. Kèng tarèma kabbhi. Demikian yang bisa saya sampaikan. Semoga malem lho, Lè'. Entar kok. Entar. Macam mana? Magereng dalem rem. Lah, ada bonus. Ya, kira kan rèng ajual tempe apa minta bonus? Ada. Demikian yang bisa saya sampaikan. Suatu saat kita bertemu lagi. Bulan apa, Lè'? Molod. Molod itu, Molod. Oh iya, Januari ini saya masih ke Kalibaru Manis, Ki. Oke, Januari. Sekejap aghi'. Fotokopina saya antar ke sini. Coba ambiyan meddem. Meddem mbiyan ngèdingngaghi pidatona Aa, tarèng pagghun Muslim. Sowarana padâ, gayana padâ, ma' padâ. Ya, sapa sè aghâbây? Dhâddhi, mon mangkèn bâdâ istilah DNA, DNA, ta' osa tes DNA, mon Aa ghân sowarana persis, ta' ghi. Bân ya gayana, ro, ghi persis, kèng ghântengan dia. Wah, jhâ' ro la hasil perpaduan, ro. Hasil perpaduan saya dan ponakan Manatnan itu. Das, iyâ, wah, dhâddhi rowa, dhi. Si. Iyâ, mon pas ghântengan eppa'na, si, jârèya. Ta' mungkin. Demikian yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Semoga manfaat diberikan pada kita, rahmat diberikan pada kita, dan kita berterima kasih kepada Allah karena hujan telah selesai. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma akhtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bapak, Ibu, baca satu, ya. Suratul Fatihah. Suratul Fatihah baca satu kali, nyo'on ka Allah, sampèyan palèman dâri kanto sampè' ka compo'en mandhâr èpasalameddhâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.